Video dä bä rɔ moc kɛ ram kɛl mɛ bä puɔ̱ny. Bä ciötdɛ bä puɔ̱ny. Ciarɛ jɛ in video yɛn i̱ diaal tɔnɔ. Kɛ dɔ̱ŋ bɛ wä jek. I don't think mi ɛ pɛrɛndä. Tëëkɛ wut mi, I think, I hope mi I'm not wrong. Kä dɔ̱ŋ ciötdɛ jɛn ba thuɔ̱k mi cɔal i̱ Rɛ̈th Kɔk. Rɛ̈th, I think ɛn tëëkä, ɛn i̱ dhol na thɛr, ɛn tëëkä Europe. Somewhere there. Te ŋuan te bä puɔ̱ny bä kɛ wä kä jɛ te. Tëëkɛ ti ci lɔcdä yär thi̱n. Ɛ yɔ bä, mɛ tɔt bä kɔn la nyɔɔk. Nyɔɔk a thi̱n tëëkɛ nyɛ jäŋ mi gak yɛn. Nyɛ jäŋ mi nan kui̱ nɛy rɔ kɔn yɛ kuɛ jɛ. Mɛn dee la̱r ji̱ thi̱n. Nyɛ jäŋä mi cia rum yɛn jɛ kɛ ruac ruac kɛ yɛ cɛr mi ŋäc yɛ rɔɔdun. Kɛ yɛn yɛ ti ŋäc yɛ rɔ mi cia rum yɛn jɛ. Cɛn bi lar nɛnɛ ba nɛnɛ bakɛ ji̱ guɛy thi̱n kɛ ɣöö i̱ kɛ ɣöö i̱ ciek nuäärä. Kula jɛn puɔ̱ny kua̱r ruac ni jɔɔdɛ nɔm pany. Kɛ ɣöö kɔn nuäär banɛ i̱ päl banɛ rɔ kɔk. Ci nɛ ji̱ bi pal jɛ kɛ ɣöö i̱ ɣöö ji̱n ciek nuäärä bi nɛ ji̱ pal jɛ kɛ ɣöö nɛnɛ. Yɛn jɛ ŋäc yɛ rɔɔdun. Kä laŋ bä yɛn ruac kɛ yɛ. Min dɔ̱diɛn kä yɛn nyier South Sudan kä kɛ yɛn män South Sudan. Mi cia rum yɛn da̱a̱r rɔ i̱ kueth yɛn. Kɛ te mi cia lo̱k kɔrɔ bia kä dhil lat. Min bi nɛy wä lo̱k i̱ yɔ kɔn nyier muɔl la nyier nuɔrä bi nɛy lo̱k ni ɣöö mi tëëk kɛ ja̱ŋ mi bi rɔ mathin. Ɛ jɛn gua̱a̱m bi nɛy wä lo̱k. Mi thilɛ ja̱ŋ mi yur mathin kueth la yɛn nyier nuɔrä min dee mat ji̱. Yuth ni ba liömdu nhial. A little bit. Jɛn dee lat nɔmɔ. Rep jɔth. Tiathɛ. Min bä ruac jɔɔdɛ ŋän kuɛyɛ jɛ nyamdan. Bä ruac kä video ci kɛn lat kɛn ɛ Rɛ̈th mëë cɛ wä kä wut mɛ. Show. Jɛn ɛn video cɛ lat ni gua̱dɛ ni mindan cɛ lat ni kä showdɛ kualɛ wä nyɔk ni jɛ kɛ repeat. Ɛ nyɔk cu Rɛ̈th Kɔk kulɛ naŋ kä showdɛ kä wä bɛ mëë cɛ lat kä ca kä tɛkɛ nuɔ̱ɔ̱r ti ciɛ lo̱k. Min ku ruac la nuɔ̱ɔ̱r ɛn tɛkɛ nuɔ̱ɔ̱r ti ciɛ lo̱k ɛn ka̱n ɛ liŋ kä showdɛ. Dɔ̱ŋ tɛkɛ nuɔ̱ɔ̱r ti ciɛ lo̱k ti ciɛ riɛth thi̱n. Cu ran kulɛ wä naŋ kä showdɛ min kual lo̱k. Cu kulɛ wä jiök bɛ video ci lat bi nyɔk repeat. Bi nyɔk ɛ lat kä showdɛ guamɛ kɛ go̱r wä ba kulɛ liŋ a gɔaa bɛ wä lɔc nuɔ̱ɔ̱rɛ. Ba liŋ a nuɔ̱ɔ̱rɛ diaal. Rɛ̈th Kɔk ŋä la guɛc jɛ kä la video ni kä media mɛ ku kɔn te yɛ. Thilɛ mɛ cä mɛ ri rɛy nyɛn kä. Ba ti kɔn ti la lat rɛy nuɔ̱ɔ̱rɛ. Athɔ wun nuɔ̱ɔ̱rɛ. Ci kɛn a gɔw jiɛ kɛn lɔŋ. Cä tit kɛ kɛ run diaal ti. Mëëdan mëë ci na tekɛ ko̱r kɛ bär cä ŋɛ̈dan. Cua ram kɛl kui̱ bär. Cua nɛn bä la nɛn video ni kɛ. Ɛn tämɛ mɛ te na kɛl kɛ ja̱a̱ŋ a bä, mɛ te na rɔl kɛ ja̱a̱ŋ a bä. Ɛ raan ja̱a̱n bä mi la te kui̱ ja̱a̱ni. Kä jɛn ɛ wun nuɔ̱ɔ̱r mi tom tom cɛ rɛ mɛ ca gar bä. Ɛn cɛn ɛ bä kueth mi thil mi jiäk mi bä la̱t jɛ, bä la̱t jɛ wun ɛ mɛ ciɛ dueer. But cɛn raan la kɔ promise cɛn bi kueth. Ciɛ promise lar ni jɛ thil cɛn bi kueth. Ko tin cɛ la lat ni kɛ gua̱dɛ thil ram mi dɔ̱ŋ thil ram mi a tɛk kɛ kueth. Kuɛ yar Nuer community kɛ ruany ti jiäk. But mi wee raan wä lot kɛ riet mi lot ni wä kueth ni raan. Ci mi ca päl nyɔɔk jɛn cɛ päl kɛ wun wär. Thil mi bä lar thin right now. Iyɔ, mi kua wä kä jɛ, mi kua yɛ la ruacni kɛ ti cɛ lat kiɛ kuɛ wä kä kɔn Nuäri diaal. Kamdan kɛ ja̱ŋ. Kamdan kɛ ja̱ŋ kɔn Nuäri. Wun ti Nuäri ti ca ga̱r yɛ ti kɔn. A ti wun Nuäri kin la wä kɔk. A buar mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Cɛn cɛ nyɛ jäŋ cɛ nööŋ kä lap, nyɛ jäŋ cɛn bä attack, bä attack ni puɔ̱ny nɛŋ gar mɛ. Kɛ nyɛ jäŋ mi go̱o̱r ɣöö bä riet ɛ col ɣöö dee col ɣöö mi cɛ lat kä cowdɛ. Kä mi cɛ yu ignore kä ɣöö nɛnɛ cɛ lat kä cowdɛ dee cu ignore bä, cɛ min la kuak kɛ ja̱ŋ ni kɔ̱kiɛn ignore bä. Wä ruacɛ kä cowdɛ nɔ cɛ rɛ min dee ruac kä cowdɛ bä. Mi cɛ jɛ luɔc jɛ kä kueth ni ja̱ŋ dee loc. Kä mi cɛ jɛ kä luɔc jɛ kä kueth nuɔrɛ dee loc. Kä mi cɛ jɛ nɔ kä dee cu päl. Mi lokä lokä ni ɣöö cu wä nuɔrɛ kulɛ wä nööŋ kä cowdɛ. I̱ ko̱n nɛ bɛ nuɔrɛ kulɛ ben criticize kä cowdɛ thin kiɛ kuäär nuɔrɛ mi cɔal Riɛk Macar. Ɛ jɛn lo̱k ni jɛ gua̱a̱ mɔni mi ca lat ɛ wurdan. Mi kual bä kulɛ lar jɛn tämɛ wä ciɛ lat jek. Ɣän cä guɔ̱m tɔt cua liŋ thi̱n cu thia̱k ni wä dee kɛ ka̱n thuk in cio̱kdiɛn. Ko cuɛ ran jiök kä luɔc tëë ci lat kä cio̱kdu nyɔk kɛ luɔc gua̱a̱mɛn. Cu nyɛ jäŋ cu kä pɛn thi̱n cu kä nyɔk kɛ luɔc. Tëë kɛ Riɛk Macar mi ci na pal buɔth. Mëëdan kä Nathɛr yɛ lar history Riɛk Macar kɛnɛ Gäräŋ. Cu Gäräŋ ciaar kɛ kui̱c mɛni, cu kɛ ciaar kɛ kui̱c mɛni jay Nathɛr. Ram kɛl thi̱n. Mi na cop kä Nathɛr ci Riɛk Macar yɛ na wä pal buɔth kä Nathɛr. So history ni tɔn cɛ kɛ lat. A jɛn thuɔ̱k kä ba lat. Ɛ nyɛ jäŋ ɛnɔ. Nyɛ jäŋ a jɛn kɔn ban thuɔ̱k lat. Riɛk Macar yɛ na pal liak. Riɛk Macar ciɛ da̱m rɔ kuäär. Cɛ wä lat kä cio̱w wur cɔal i̱ Rɛɛth. Ciɛ wur mi dee mi rɔ kuäär kɛ jɛn cɛ na cɛ ka luäŋä kɛ rom. Ciɛ mi yɛn a pal buɔth kä Nathɛr cu mi cɔal i̱ ji̱ Amɛr cuɛ li̱w kɛ buɔth kɛ liak kɛl. Cu män kɛnɛ gaat cu kɛ li̱w kɛ buɔth kɛ liak kɛl. Kua ben kä puɔ̱nydä min lo̱kä thi̱n. I really don't care or I don't give a fuck. Ci Riɛk Macar na pal buɔth. Puɔ̱nydä ni ɣöö nɛnɛ wun kɔn Nuäärä mi banɛ mi go̱r wä tëë mi banɛ go̱r banɛ län kɔn Nuäärä. Kamdan kɛ ja̱ŋ thilɛ thuɔ̱k. Thilɛ kɔn thuɔ̱k. I don't care Riɛk Macar na pal buɔth kɛ na pal buɔth kɛ Nathɛr. Cɛ thilɛ kamdan mi cɔal lɛ thuɔ̱k. Min go̱o̱r bi liŋ ji̱n Nuäär dɔ̱diɛn mɔ kiɛ bi liŋ ji̱n wur mɛ ci nyɛ jäŋ naŋ kä cio̱o̱dɛ mɛ. I̱ ko ba kuäär mɔ kuäär Nuäär ba wä lat jɔr. Kä cio̱o̱du. Thilɛ kamdan, thilɛ kamdan lɛ thuɔ̱k. Kä thilɛ kamdan ma lec. Min bia ŋa̱c cuɔr nyin dɔɔl la lat a bi na wä tɛ cɔk cɔk rɛ ja̱a̱ni. Stop it. Kamdan kɛ ja̱a̱ŋ thilɛ ma lec. Kä kamdan kɛ ja̱a̱ŋ thilɛ lär thuɔ̱k. Mi go̱o̱r yɛn wä bia thuɔ̱k liŋ. Thuɔ̱k jɛn a latdä. Min te kamdan kɛnɛ ja̱a̱ŋ jɛn kac puɔ̱nydɛ. Kac puɔ̱nydɛ jɛn te thi̱n. Thilɛ kɔn thuɔ̱k. Dui̱r ja̱ŋ wä lä thuɔ̱k. Lär kɛ na thuɔ̱k kɛ kɛn tëëkɛ Nuäär mi ca mɛ lä thuɔ̱k kɛ ja̱ŋ. Mi den kä bän wä la lar ni thuɔ̱k kɛ kɔn ɔ. Thuɔ̱k ba lat ni ciaŋ ɛ ber tëëkɛ wun Nuäär ɛ ŋuan ti la kua pass by. Ti la kɛn a lat kä cio̱wnikiɛn. Nɛ mɛ ni Riɛk Macar cɛ na ni kɛ 91 ba thuɔ̱k lat, Nuäär cɛ thuɔ̱k lat ko yɛ 91 cɛ accept. Ci kɛn accept cɛr mi ci kɛn thuɔ̱k lat. Kɛn ja̱ŋ 2013 kɛn rɛ ni accept. Mi luni wä kɛn thuɔ̱k ni lat. Ŋot kɛn kac kɛn kac. Mi luni wä kɔn diaal banɛ tekɛ kac forever. A thin Nuäär mi la rɔɔd a yil tekɛ ja̱ŋ mi lär thuɔ̱k. A cäŋ nɛɛni jɛ bän thuɔ̱k. Dee kɔn ka lär thuɔ̱k kä cikɛ na lär thuɔ̱k. Dee kɔn ka lär cuɔ̱ŋ kä cikɛ kɔn lär cuɔ̱ŋ. Dee kɔn ka lär mɛn kä ca kä thim lar kɛ Nuääri kɛn. Kac puɔ̱nydɛ. Ɛ jɛn nan bi te thi̱n thuk ni kɔn diaal mi go̱r kɛn ɛ ɣöö Junub cɛ bi gɔaa banɛ te kä kac. Thilɛ mi cɔalɛ ɛ thuɔ̱k ba lat. Ba thuɔ̱k lat ci Riek Machar na näk ni thuɔ̱k lat kɛ. Cɛ na pal buɔth kä Nathɛr. Ci Riek Machar na näk kɛ 91 years. Mäni Nuäär te Nuäär raar a cuŋ media gua̱a̱ mäni lar kɛn ɛ ci Nuäär ci Riek Machar cɛ na näk kɛ 91. Ɛ cäŋ ci Nuäär mi lo̱k Riek Machar, are you serious? Ti bin ja̱ŋ bä la thuɔ̱k. Kiɛ bi ja̱ŋ bä moc kɛ cuɔ̱ŋ. La̱rä kɔn cäŋ ca ci ja̱ŋ Nuäär mɛ la̱r cuɔ̱ŋ ɔ jɛ mɔ. Kan rit kɛ jɛ. Thil mi yɛn rit jɛ ni yɛn nɛn. Mɛ män yɛn kuɛn. Mɛ män Nuäär, mɛ män ya kuɛn Nuäär. Ca Nuäär ya kɛ kum kɛn. La̱r kɛ, jiök la̱r kɛn jɛ nɔ. Ja̱a̱ŋ puɔ̱nykɛn South Sudan bɛ ŋot cuŋ mɔ, ŋot cuŋ kɛ duundiɛn. Kɛ lo̱k kɛn ɣöö maar kɔn. Lo̱k kɛn ɣöö maar kɔn ɛ gɔaa, banɛ wecdan cieŋ ɛ gɔaa. Ni ɛn tämɛ mɛ ko̱rɛ pay tɛr cäŋ ɛ pan. Mi kɛn kɛ Nuäärä ti ci jathin mɛn tɛm. Bi kul ŋa̱c la kum ja̱ŋ rɔ ci Nuäärä ra kum la lɛp ni rɔɔdɛ piny. Mi ci ja̱ŋ thuɔ̱k lar den thuɔ̱k lar. Mi ci kɛn thuɔ̱k lar banɛ kac lat kɛ kɛɛl. Bikɛ kac lat kui̱, banɛ kac lat kui̱ mi go̱r kɛn ɛn wec bɛ te cuŋ kɛ kac, a te cuŋ kɛ kac. Ca ti cuŋä kɛ kac. Ɛ ci Nuɔ̱ɔ̱ri la di̱el mi cuŋ rɔɔdɛ gua̱a̱mɛ kä public i̱ bɛ ja̱ŋ bi jiök i̱ thia̱k kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ i̱ thuɔ̱k. Thilɛ kamdan thuɔ̱k kɛ ja̱ŋ. Mi kɛn i̱ wec banɛ ruac kɛ kac, ruacni kɛ kac. Ruacni ta̱n ni thi̱n cuɔk ni thi̱n kɛ kac. Wec ɛmɛn i̱ wuri cɔal Salva Kiir ja̱ wi̱i̱ kɔam i̱ tɛm. Mëë tɛr kɛ kɛn Akɔl Kur, mëë tɛr kɛn kɛn Salva Kiir kul te ko̱r ɛ tɔɔt ɛ lɛl kɛ kɛn pan a yɛ. Ciɛ wee go̱r ɛ kɔm Salva. Are they serious kɛn ja̱? Yɛn ɛ biɛt ɛ yɛn Nuäärä ɛ cɛ ku tɛr ɛ kɔm. Kɛ jɛ ram in go̱r ɣöö nɛnɛ bi Salva woc bɛ wi̱i̱ kɔm. Ɛ ŋäc kɛn ɛ ɣöö nɛnɛ kɔ ɛ Nuäärä ɛ ko̱r kɛ kɛ duŋ kɔam ɣöö ba kɔm ba lɛ guäl. Kä ja̱ŋ mi rɔ̱diɛn ɛ thi̱n nyɔŋ rɔɔdɛ kap thi̱n i̱ jiɛn bɛ rɔ nyɔŋ kap wi̱i̱ kɔam kä Riek Machar ɛ jɔw Salva Kiir. Ca guic ni ɣöö nɛnɛ ba Nuäärä ba kɛ la ka̱m tän mi gɔaa kɛn ɣöö nɛnɛ i̱ bi na maar ji̱ wecɔ. Mi gɔaa ɣöö bi na maar. You can imagine ɣöö tëë ja̱ŋ rɔ̱diɛn mi go̱o̱r kɔm. Yɛn ɛ ni̱n. Ɛ cu tɛn ɛ Nuäärä cuɔr rɔ̱diɛn yac tɛn ɛ ɣɔaar kɛ jɛ. Ɣɔaar kɛ Akɔl Kur. Mi go̱o̱r kɔm nyɔk. Mi ja̱ŋ mi go̱o̱r kɔm nyɔk. Bɛ ka̱ny ni bɛ banɛ ka̱ny ni bɛ nyɔk kɛ thoni kɛ kɛ. Hä? Banɛ ka̱ny ni bɛ nyɔk kɛ thoni kɛ ja̱ŋ. Akɔl Kur ti na yɔny yɔny kɔr pan a yɛ ci ku go̱o̱r kuäär Salva. Ci nyɔk ni yɛ nuɔ̱ŋ kuäär. Mi ci yɛn ci yɛ la nɛn ɔ. Thɛn ɛn wä ri yari gurum ni yari yɔc kɔr kɔr ti gɔar kɛ jɛ. Kä ciɛ mar kɔ. Ɛn duŋ Nuɔ̱ɔ̱rä bä kua thuɔk. Banɛ thuɔk lat a lat kɛ thuɔk. 2013 ci ja̱ŋ ni accept nun. Ci Riek Machar 2000 and cɛ ŋa̱t cɛ mɛ cɔal i̱ 91 cɛ accept kɛ Nuɔ̱ɔ̱r diɛ kɛn accept. Mi luni wä nɛnɛ cikɛ thuɔk lat ki cikɛ cär mi cikɛ ma lec lat ci ja̱ŋ yɛn ni la̱r ma lec. Ci 2013 ca ni cɛ ja̱ŋ mi ciɛ ni admit ya Nuɔ̱ɔ̱r na. Lakin yɛn ŋɔk a wä admit yɛn. Ma ruacni jɛ kɛ kac a wi̱i̱din. Mi ca ji̱ kä ba cam kɛ kac a cam kɛ kac. Mi ruac jɛ kɛ kac a ruac jɛ kɛ kac. Thil kɔn mi yal thuɔk kɔn kɛ kam nan a ja̱ŋ thil thuɔk. Lo̱k Nuɔ̱ɔ̱r mi la ja̱ la rɛɛ thuɔk ci Riek Machar na näk ni dan kä Nathir cɛ na pal buɔth. Ci Riek Machar cɛ na näk kɛ 91. Cɛ ji̱ Riek Machar cɛ mɛn lɛl nɛ ni Nuɔ̱ɔ̱r bɛ di lat ni a. Ɛn na näk kɛ 91. Ɛn na yɛ pal buɔth kä Nathir kɛ how many ti ya näk ja̱a̱ŋ kɛ how many ya pal buɔth kɛn ja̱a̱ŋ. Mäni ɛn tämɛ ŋun a kɛ buɔth. Kɛ 1984 ya. Mɛn 2013 ca kɛn accept kɛn ja̱a̱ŋ. Tɛ ja̱a̱ŋ mi ci kɛn accept. Bi yɛn ti ya lär kä ja̱a̱ŋ bia ka accept yɛn Nuɔ̱ɔ̱r kɛ nyin dɔ̱r dun. Tanɛ ni kä kac. A thin Nuɔ̱ɔ̱r mi la lar ɛnɛ nɛ ɛn yɛ mɛ ca lɛl nɛ Riek Machar. Ɛn a thuɔk Riek Machar ɛn a näk ɛn a thuɔk. No. Cä lo̱k ruac mɔn a thin Nuɔ̱ɔ̱r mi lar mi liŋ kɔrɔ. A thin Nuɔ̱ɔ̱r mi lar. Ko thilɛ ja̱ŋ mi lar ɣöö ca Nuɔ̱ɔ̱r lɛl nɛ. Mi wec mi ba banɛ yɛ tɛr kɛ kac ɛ wec kä tɛr ni kɛ kac kɛ ja̱a̱ŋ. Tɛr ni kɛ kac kɛ ja̱a̱ŋ. Bi Nuɔ̱ɔ̱r di la mi la cuŋ rɔɔdɛ bɛ wee ɛ thuɔk la ja̱ lar kɛ ɛn dee ba thuɔk lat. Ŋa lät thuɔk ɔ. Ni Riek Machar kär na gul ca inä gɔaa dhaadu kɛ 91. Duk nyaka yɛ tuɔk 91 in te dee ne dee ko ta̱a̱ thi̱n ni te ni ɛn duk 91 te ne kä Torit. Mëë tuɔk ɛ ta̱a̱ kä Torit. Ala wä duk mi nyaka jɛ tuɔk ɛ te ala wä ta̱a̱ kä Torit ko cikɛ wuɔth ni la nɛ kɛ la bok kɔ ɛ helicopter ɛ riath jalamni ba na wä bok ti la na wä bok. Cikɛ ɣöö nɔ Bor nɔ ca mi yɔal i̱ Torit ca kɛn mi yɔal i̱ ŋuɛn ŋuɛn ni ca thiäŋ kɛn ja̱a̱ŋ. La ni a ŋɔc kɛɛl kɛ kɛ mi ca lɛl gua̱n kɛ bi ku ja̱l kɛ ruac. Ɛ nyi kur mɛn ni cä kɔn ŋɔc kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Rɛy ko̱rä ti kɛ gɔ̱a̱m cä wä thi̱n kua̱c mi ɛ thuk ŋu mi ci an ti nɔp cɛ ben bok ɛ naath ɔ. Ala ɣöö cä, I don't remember wec mɔ ni. Ciɛ Torit kɛ ni kɛ ku. It was somewhere. Wec mɔ. Ɛ jɛ 91. Let me just be right there. Ala ɣöö jɛn guɔ̱mɔ ni mi ci riey mi cɛ ben buk na. Nɔn tin mi la na pen na ciɛŋ. Diɔ jɛ mi ciɛ Torit kɛ Kidepo. Kiɛ Pageri nun. I remember that. Ala wä gua̱a̱mɔ ni. Ci nɛ ŋɔk ŋɔc kɛnɛ kɛn ja̱a̱ŋ kɛɛl ŋän kärɔadɛ ŋän kärɔa. Kä ɣän gat nyam tɔn nɛnɛ ŋɔc jɛ cuɔ̱c ŋɔc rɛy ko̱rɛ kɛ ja̱a̱ŋ kɛɛl nɛ wä na rɔ tɔk ti kɛ buk kɛ na ŋa̱di. Ku kɛnɛ ruac in ja̱a̱ŋ ruac kɛ liɛŋä kɛ. Kɛ ɣän liɛŋä in män te ɣöö kɛ cieŋ rɛy riɛny piöth rɛy in ja̱a̱ŋ. Kɛn Equatoria ni ŋa̱c thok ja̱a̱n. Ca̱ŋ ni kuɛth ja̱a̱ŋ gua̱a̱mɔ. Cukɛ kukɛ lɛ ruac, diɛlkɛ ruac ni ɛ Nuäär, ɛ Nuäär. Kuɛ jɛ luɔt ɛ kuɛ kui̱ bä. Cɛ kulɛ bä ŋa̱c ɛ ni ci mɛ cɛ ŋɔak kulɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ɛ Nuäär mëë kek ɛn ɛ Nuäär ɛ ja̱a̱ŋ ɛ leŋu. Kuɛ jɛ jɛ bä tëëkɛ 91 tëëkɛ ko̱r ma ya tɛɛr mi yɔali mi ca tɛɛr ɛ thäl ɛ Riek Machar. Ŋa̱c jɛ ɣöö ci ɣɔw tekɛ wuɔr. But ka̱n ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö i̱, what was it? I don't understand the thing. Because ŋuɔn kɔ kɔn gaat ni. Ci nä cä ni pär wi̱i̱ yɛ män tämɛ. Liɛŋkɛ ruackɛ ŋuackɛ jɛ piny ko̱r ruackɛ i̱ ja̱a̱ŋ i̱ Nuäär. Ɛn ni mɛn ɛ cu te ni kɛ Nuäär kɛ Riek Machar. Kuecä Riek Machar. Jɛn gua̱a̱ ɛ liɛŋ Riek Machar thi̱n. Ɛ jɛn gua̱a̱ cuɔ ŋa̱c ɛ ɣöö ni ja̱a̱ŋ kɛn Nuäär tekɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r. Kä I was just a little girl that time. You know, that day rɛy ko̱r nɔmɔ ka̱n pa̱r wec a bä dual. Cuɔ dual ko jek ko ta̱a̱ rɛydiɛn ŋän kärɔadɛ kä ŋuan kɛn. A jɛn i̱ ca rɔ bar Bor. Cuɔ dual kɛ wec in ruac kɛ kä kɛ ciö Nuäärä kɛ ciö Riek Machar. Cuɔ ŋa̱c Riek ja̱thin. Cuɛ wä rɛ yieen kä from that time ka̱n ja̱ŋ ka̱n a pa̱r wec. Cua pal i̱ ɣöö ka̱n ŋä tiet ikɛn, ka̱n ŋä ŋa̱c, ka̱n ŋä ŋic. Thil ram mi ci ŋä tiet maybe or something, but I hear them talking. Tɔ̱tɔ̱ kɛ ti ci tuɔɔk Junub Sudan tin ci tuɔɔk thi̱n te nɛy rɛydiɛn i̱ yɔ piɛth kɔ thi̱n. Thil mi kui̱ nɛy. Kɔn ji̱ Amɛri. So kɔn pal ni mi cɔal i̱ thuɔ̱k. Thilɛ kɔn thuɔ̱k kɛ ja̱ŋ. A Nuäärä ci dil, ciɛ ji̱ riath kɔk, ciɛ dil ɛlɔ̱ŋ, a ɣöö bi nyɛ jäŋ a bi a nööŋ kä lɔcdu bi jiök i̱ bɛ lar video kɛ ci Riek Machar kɔ thi̱n, bɛ nyɔk kɛ lat. Kɔ ɣän ta̱k cä guic a video cuɛ jiök, video nan ci lat, a jɔn kua̱c nööŋ a jɛ kä live a tɛmɛ ko̱ ji̱n bi ku bɛ nyɔk ni kɛ lat. Ci nyɛ jäŋ pɛn thi̱n cuɛ nyɔk ni kɛ lat, ni kɛ lat, lat yɛ kɛ ciöt ɛmɔ, ciɛ pɛrɛndä. Mal mi di̱t an ti. Ciɛ pɛrɛndä. Cuɛ nyɔk ni kɛ lat jɛn kuɔ kua̱c lɛ bä liŋ thi̱n kuɛ ciɛ jiö nyɔk kɛ lat. Kuɛ tëëkɛ Nuäärä ti ciɛ lɔk. Ci nyal cuɛ pɛn thi̱n cuɛ video cuɛ nyɔk kɛ lat. Cuɛ wee Riek Machar kɛnɛ Gäräŋ. Cɛ ruac ni kɛ dhaman Gäräŋ kɛnɛ Riek Machar. Ci kɛn mëë ci wuɔr mëë cɛ tuɔɔk ci Riek Machar cɛ ŋɔc kɛ kui̱c ɛmɛ kɛ Nathɛr. Jɛn tɛth thi̱n ram kɛl thi̱n. Kä ji̱ Amɛri ci Gäräŋ cɛ wä kɛ kui̱c ɛmɛ kɛn group ci wee jɛ mɛ kui̱ jay Juba mɛ wä somewhere there. A jɛn ɛ ŋuamɔ ni ci Riek Machar cɛ na wä pal buɔth. Ci Riek Machar na wä pal buɔth in di̱i̱t. Ci ji̱ Amɛri cikɛ wä li̱w. Ci ŋa̱ni cikɛ wä li̱w. Ci cap wä li̱w, ci män kɛnɛ ŋun wä li̱w. Riek Machar cɛ da̱a̱m rɔ kuäär lat ɛ kä cok dhol Nuäärä. Ji̱n dhol Nuäärä. Ku ciek jäŋä kuɛɛr nyɛ jäŋä. A kua ciek Nuäärä. Kuɛɛr ɔ lɔ wä cuŋ, but ca ja̱ŋ Bor ɔ lak yɔ. Okay? Kuɛɛr ɔ lɔ wä cuŋ kɛ ciöt Nuäärä. I̱ Nuäärä mɔ cɛ da̱a̱m rɔ kuäär. Are you serious? Are you serious? I̱ Nuäärä mɔ cɛ da̱a̱m rɔ kuäär. Bi ku nuɔ̱ɔ̱ŋ ni kä cokdu kɛ ɣöö bɛ Nuäärä bɛ kɛ ben criticize kä cokdu. Ji̱n wä Nuäärä. Who care? Who give a fuck? Riek Machar cɛ dee lead kɛ cɛ dee ɛ Nuäär. Kɛ ɣöö i̱ ɛ Nuäär, you guys, yɛ Nuäär liɛŋ ŋä. Kɛ ɣöö ɛ Nuäär ɛ Riek Machar, you shouldn't say nothing. You shouldn't say nothing wrong about him. You should support him ɛ ɣöö nɛnɛ bɛ ben wi̱i̱ bɛ ben ɛ ba kuäär kɛ ɣöö ba kɛk Nuäärä. Ci mëë ci Obama mëë cɛ wä kuäärä kä US mëëdan. Cua kɛk nɛn ti ca̱r diaal. Bul mɛnɛ thil ram ɛ kän puɔ̱r ɛmɛ gat. Salva Kiir mɔ te wi̱i̱ kɔam mi te pa̱ny mɔ la yɛ cu tɔ̱ yɔ. Jay kɛ jɛ wi̱i̱ köl la wä la ka̱p kɛ ni tëëdɛ bɛ kulɛ jiɛn ɛ right now mɔ ruac kɔn. Kä ja thi̱n jɛn ɛ bɛ wut mi kui̱ ni yes kɛnɛ no. Kä jɛn nɛnɛ bɛ kuäär bɛ wee bɛ ruac tɔ̱ yɔ. Wee mi tekɛ million of thousand of people. Ti dee wee ruac. Kä ruac jɛ tɔ̱ yɛ wi̱i̱ köl. La yɛ cu kɛ juɔr kɛ ni cu kɛ machine. Mi ca wä naŋ kɛ jɛ kä parliament ni wä na ruac thi̱n bɛ wä la ni cu cuŋ. Bɛ wä la ni cu cuŋ ruac jɛ. Kä ja thi̱n jɛ ni bɛ te ni wi̱i̱ kɔm wi̱i̱ mi tekɛ ni diaal ti ci gɔ̱a̱r thi̱n mi ruac kɛ ram mi kui̱ gɔ̱a̱r. Ŋu yaŋ na rɔ̱diɛn ɔ. Bɛ wä la ni na cu kä public. Wala wee mi cɔal i̱ South Sudan. Ciɛ kɛ thurɛ dɛ mi nan. Thurɛ dɛ mi nan ɛn thäl pä ja jäl kä wäl. Ca nɛn wi̱c muɔ̱n kɛɛliw, you guys. Kä ja̱a̱ŋ thi̱n ci kɛn puɔ̱c inɛnɛ thäl pä kiɛ raar thi̱n wi̱i̱ kɔm i̱ a ruac na tɔ̱ i̱ wi̱i̱ kɔm. Ɛ ŋot kɛn thi̱n kɛ nuääri. Ɛ la ɣöö nɛnɛ yak kɛn cɛ bɛ ja̱a̱ŋ kɛ nuääri pa̱ny kɛn. Yak kɛ lo̱k kɛn ni dämandiɛn. Kɛ wur mi ni tɔ̱ i̱ wi̱i̱ kɔm mi la cu wi̱i̱ köli. Wur mi la cu wi̱i̱ köli. Ni Riɛk Macar kɛnɛ Salva Kiir mi cikɛ cuɔ̱ŋ kä gua̱th ti la ruac na thi̱n. Kä parliament ruac na thi̱n kiɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ci mi cikɛ wä thi̱n. Mi la lo̱kɛ jɛ bi Riɛk Macar bɛ ka̱c raar rɛy wec. Ciɛ wä ŋäc jɛ Riɛk Macar mi cɛ rɔ cuŋ rɛy naath i̱ la ruac jɛ i̱di. Riɛk Macar wur mi ŋäc ruac. Mi wä kɔn ni thuɔ̱k wur mi ŋäc ruac. Cikɛ dee pa̱r kɛnɛ Salva Kiir ɛ dee nuäär mi cɛr kɛ jɛ jɛ dhɔl. Nuäär mi cɛr kɛ jɛ cɛ jɛ dhɔl. Ɛ jɛn kui̱ ŋuan mi te nuäär mi. Ala kɛ raar dɔny piny ciek ɛ kiɛ. A kɛ raar dɔny ni piny ni yɛ kiɛ. Ciɛ wur mi dee dhɔl ɛ nuäär mi dɔ̱diɛn ko̱ŋ ɛ ruac. Wä la ŋäc kɔn diaal ɛ ɣöö mi ci Riɛk Macar mi cɛ rɔɔdɛ cuŋ la rɛy public kä la lo̱c na tɛth. Salva Kiir yɛ kɔn mi ruac ci bi gäk ni jɛn TV mɔnä. Cɛ mi ruac ɛ bɛ kän ciɛ gäk ni TV mɔ bi ruac dɛ cuɔk ben ka ruac rɛ mi thuk. Kä la puɔ̱c. Ku kui̱ ruac ni kui̱ ruac in thuɔ̱k. Secondly kui̱ thuɔ̱k ka wa̱i̱ni. Thirdly kui̱ thuɔ̱k jalap ni bä. Kä la ruac ɛ lakin yinu yani. Thuɔ̱k ka wa̱i̱ni puɔ̱ny ni mi kuɛl grow up thin bä kui̱ jɛ bä. La ruac ɛ lakin yinu yani. Ɛ thuɔ̱k jalap ni mi la mi dee riet kɛl dee jɛ dee kuɔk ni naath. Kä public ɛ lakin yinu yani. Dee ra jɛn thok in dee yɛn a support inɛnɛ bɛ rɔ la wee cuŋ kɛ jɛ kä public. Waŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ŋa̱k la gɔaa bɛ a tekɛ kuäär mi bi gem kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn. Educationally kɛ speaking kɛ all of that. Ci nuɔ̱ɔ̱ri ci kɛ rɔ̱diɛn kula let down. Riɛk Macar mɔ tɛkɛ Jubɛ tɛk mi la yɛn ruac ɛ ca yɛn yɛn ɛŋa ci yɛn yɛn nuɔ̱ɔ̱ri ɛnu mi ca ku yɛn. Ɛŋa ni tɔ̱w jɛ mi tɛk gua̱a̱nan mi cuŋ nuɔ̱ɔ̱ri kɔɔrɛ ciɛ kɛ ti kɔn. Ɛ ca raan ga̱r ruac ɛnɛ ni kɛ thok nuɔ̱ɔ̱ri ɛ ca ga̱r. Bɛ bä wee ji̱n ni berɛ ji̱n nya jäŋɛ bɛ bä kuɛth ni Riɛk Macar kä cowdä. Hä? Wee mi jiäk mi cɛ yar mi te jiɛc dɛ rɛy wec. Ni ɛmɛ nyieeny kɛ kɛ cäŋ ɛ rɛy Jubɛ ciɛ buar mi ran ni ɛ video dɛ yɛn a guɛc yɛn a yak ni. Kɛ ɣöö la car ni wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ dɔ̱ŋ ba kul guiy di America ni, ba kul guiy di Canada ni, ba kul guiy di ji̱ Europe. Na te buar. Kɛ ɣöö tɛ̈r kɛ ko̱r kä city. Wec mi com mi ŋäc ji̱ kɛ ŋɔak mi te kuäär mi com mi ci mi kɛ kuäär mi lä coni. Ca ji̱ ca caŋ kɛ rɛy wec. Ɛ te kä Canada gua̱a̱ mɛni ji̱ cɛ te rɛy wec kä kɔk kä Canada. Ala ɣöö mi ci jiɛc nɛn da lath ni ji̱n ɛ go̱o̱ri ni ɣöö di̱t wä thiap ni puɔ̱nydɛ. Ala ɣöö mi ci jiɛc nɛn jälɛ rɛy wec gua̱a̱th mi cikɛ bä rɛy wec ɛ ɣöö jälɛ kɛ ja̱lɛ mi tɛkɛ ka̱a̱kɛ ni kɛ. Kiɛ dɔ̱ŋ wec kɛmni jiɛc ni tekɛ raar. Jiɛc wec tekɛ raar jɔk wec. Ca kɛ moc kɛ beth ni kiɛn thɔ̱kɔ. Mi tëëkɛ ko̱r wakä naŋ thi̱n wakä naŋ thɔ̱kɔ ni thil ram mi tëëkɛ ŋäc kɛ rɛy wec. Mi ci ri thurbiliɛn riet kɛ rɛy wec jɛn ɣöö dɔ̱ŋ tëëkɛ wec dɔ̱ŋ wee thi̱n. Mi ci riet in thurbiliɛn rɛy wec la duth ni wä ka̱p ni cuɔ̱ŋ kä mi ci kɛ nɛn jäl ɣöö cok kiɛ la go̱n wä di̱t jiɛc di̱t wä thiap ni tëëdun nɛn mi ca ri cuk kɛ ka̱k ni kiɛn. Mi ci nɛn kɛ ka̱k ni kiɛn la go̱r wä di̱t wä thiap ni because cikɛ common. Rɛy wec. La kɛn look special mi cikɛ lɛ päl. Kɛ wä thilɛ jiɛc mi te rɛy wec. Thini mi cɔal i̱ police rɛy wec. Ŋut te jiɛc rɛy wec kɛ mäc ɔ. A bikɛ mäc ku duɔ cɔk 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 cikɛ puɔ̱c cikɛ päl jaak. Mëë jɛ Riek Machar la yɛn a kueth mëë jɛn te wi̱i̱ kɔam derɛ pa̱r. I̱ ba mac i̱ ba wak rɛy wec inɛ derɛ pa̱r ci wä wec mi la mi ruac la lä coni. Dee wä ŋa̱cni ɛ ɣöö nɛnɛ i̱ mac i̱ bä derɛ ki bɛ wɛy kä city di city mi di̱t capital city of South Sudan. Mi dua̱c kɛ mac rɛydɛ. Ciɛ ɣöö ruac lä coni mi la läc ni puɔ̱ny ni cok derɛ wä ŋa̱cni ɛ di i̱ mac derɛ woc. Kä tëëkɛ disease ni kɛ ti rut ni kɛ ti la kui̱ ni ɛ cok ka lɛy ni. How do you call that kind of disease? It have a name, of course. It have a name. Someone mi ŋäc thok a wa̱i̱ni more than Salva Kiir and more than me. You have to write it down. What did that guy lose? Tëëkɛ mi ci lose somewhere there. Mi go̱o̱r ni wä duel wal. Dee Riek Machar mi wur mi cɛ ŋɔ̱a̱ŋ a cɛ dɔŋ baŋ ni wur nan kä tëëkɛ big picture. Mi la go̱o̱rɛ dee lär kä naath. Wur mi ŋäc ruac mi jɛ cuɔ̱ŋ rɛy ka wa̱i̱ni nɛnɛ. La ruac jɛ a bi yiëcku. A bi yiëcku jek. Ci Salva Kiir mi ruac rɛy jur tɔ̱ kiɛn diaal kɛ thok a wa̱i̱ni a bi Nuäär a bi South Sudan diaal in kur in kɛn ja̱a̱ŋ a bikɛ yiëckiɛn jek. Cikɛ cɛ mɛ ruac a bikɛ yiëckiɛn jek. Kä kui̱ ruac ja̱ŋ mi go̱o̱r ɣöö bakɛ bä kueth ɣän jɛ kɛ Salva Kiir. Ɛ ready. Mi wi̱i̱ ben kɛ cäŋ dɛr ben kɛ wäär. Mi wi̱i̱ ben kɛ wäär ben kɛ run waŋ. Mi ciɛ mar kɔ. Ji̱n wä ro̱o̱diɛn kui̱ci ni la kɛ ro̱o̱diɛn kɔk kä ro̱o̱diɛn. Ji̱n wä ro̱o̱diɛn jek nɛnɛ. Ɛ bi wi̱n wä ni ca kɔ gar ca kɔ gar ni kɛ gar. Ji̱ rɛ̈th mi ci nyɔk ji̱ pälä. Kä ti la̱a̱ku. Cuɛ bi nyɔk kä bi rɔ nyɔk nyuur mi go̱o̱rɛ bi Riek Machar kueth ji̱n kueth ni jɛ ji̱n. Mi bi kueth go̱o̱r bi kueth ji̱n kueth ni jɛ ji̱n nyuuri. Party du mɛ jɔny mɛ bi Riek Machar kueth jɛ kueth ni jɛ ji̱n cu ja̱ŋ wä no̱o̱ŋ kä cowdu jɔ jaw nuɔ̱ɔ̱r kä ba dhɔl. Bi nu ba ja̱a̱ŋ cu nuɔ̱ɔ̱ri diaal bi nuɔ̱ɔ̱ŋ buar ba na bi dhɔl ɛ ja̱a̱ŋ. Bi ja̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱ŋ kä cowdu bɛ nuɔ̱ɔ̱r bä kueth kueth ŋuɛn ɣöö bi nyuur ji̱n. Bi cu kueth ji̱n ba yɛ ŋa̱c ɛ ɣöö rɛ̈th kɛnɛ däman. Ni Riek Machar. Cu mɛr nyɔk kä juɔr mi dɔ̱diɛn nuɔ̱ɔ̱ŋ i̱ tëëk ɣöö bɛ nuɔ̱ɔ̱r bä kueth kä cowdu. Kä ji̱ nyɔk ɣɔw bä mi ca ji̱ ram mi ti kɛ yɛn nyi jäŋ mi naan kueth yɛn cu dit ja̱a̱n cu kɛ play. Dit ja̱a̱n cu kɛ play but kueth yɛn nyi jäŋ. Bi nɛ ja̱a̱ŋ ben kɔr rɔ ba kɛ lip. Kä rep jɔthdu. Ɛn cä ruac ɛlɔ̱ŋ mi raan cä wee cä video ɛ ruac mi di̱i̱t cä päl bat kɛl mɛ ni cä lo̱k. Kɛl mɛ cä lo̱k. Diɛlɛ kɛ jɛn gua̱a̱ tɔr mɔ kä ɣöö mi ji̱ nuɔ̱ɔ̱r cu ja̱ŋ no̱o̱ŋ kä cowdu bɛ nuɔ̱ɔ̱r bä kueth whether ja̱ŋ ciek, whether ja̱ŋ dhuaal, whether ja̱ŋ wukä a kueth kä cowdɛ. Mi wee kueth kä cowdɛ thil mi bi nɛy lat bi nɛy ŋa̱cni ɛ ɣöö kam nuɔ̱ɔ̱r kɛn ja̱ŋ. But cuɛ bi no̱o̱ŋ kä cowdu i̱ tëë kɛ ɣöö bɛ nuɔ̱ɔ̱ri kulɛ bä kueth. Thilɛ mi gɔaa mi la̱r kɛ ja̱a̱ŋ. Thilɛ mi gɔaa mi ca lar kɛn kä Junub Sudan bi kɛn kula bi bur ciɛŋ ɛ Nuääri kɛn ya wee yar. Ɛ Nuääri ci wee yar, ɛ Nuääri ci wee yar. Thilɛ mi gɔaa mi ca lar kɛn mi cuɔn kulɛ yar jɛ. Thil Pakir ɛmɛn Gäräŋ thilɛ ni gɔaa ya kulɛ lar kɛn a kur Riek Machar lɛ yar jɛ. Cäŋɛ South Sudan ni try tɔkɔ kiɛn. Dee kɛ tɛkɛ riɛth thi̱n ciɛ markä. Dee kɛ wee nɛnɛ no. Nɛmɛ ka̱n kɔ lar mi cuɔ kulɛ wä yar jɛ ɛ Nuäär. Te ram mi dɔ̱ŋ a lar. Wec mi tɛm mi ŋut cuŋ ɛmɛn tämɔ. Ni walɛ bi ɣöö thilɛ mi cɔal i̱ Nuäär ni walɛ. Yɛ nan diɛŋ kɛ ja̱ŋ. Akɔl kul dee support mi ŋa̱c kɛ go̱o̱r kɔm Salva. Kä go̱o̱r kɔn gua̱a̱ ɣöö gua̱a̱ mɛn nɛnɛ kɔn wärä dee lɛ kuɔm. Wi̱i̱ mi te dee ruac thok duël kɛɛl run kä run. Bɛ te ni Nuäärä kua support. Kui̱ yɛn ɛ ɣöö go̱o̱r kɔm Salva. Ɛn te min mi nyuur gua̱a̱ na yɛn pal piny rɛy wec. Cɛ lim ni bi Salva muɔ̱ɔ̱nä. Mi la Nuäärä la te ni̱n ɔ. Thank you. Mi la te Nuäärä ni̱n ɔ. Cɛ lim ni bi Salva muɔ̱ɔ̱nä. Kɛ ɣöö bɛ kulɛ nyɔk ni kɛ guɔl kɛ ɣöö di. Ca rial kɛ gua̱a̱ ma you guys don't know. Dɔ̱ŋ ca lat ɛ kɛn bä. Kɛ ɣöö yɔ bɛ kulɛ tuk niɛn tämɛ campaign. Bɛ kulɛ cië go̱o̱rä ni kɔm. Bɛ kulɛ cië yɛn ɛ kɛ ɣöö yɔ ci gat mɔ lɔl mɔ muɔ̱ɔ̱n wi̱i̱ lä coonädɛ. Bɛ rɔ rɔ rial thi̱n. Bi Nuäärä ŋuɔ̱n ni kɛ mi ka̱n ni rɔlɔ. Cikɛ bi mɛ kuɔm. Nuäärä ŋu cɛ dee kuɔm kɛ jɔ. Kä mɛ gɔ̱a̱r jaakɛ kɛ. Kä mɛ ruac jaakɛ kɛ. Ɛ kua wec kua ruac ɛ thok duël kɛɛl run wec mi tekɛ tribe mi ti nyin ŋuan kɛɛl luɔt ŋu. Min dɔ̱diɛn bi cikɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn jakä li̱w in pi̱th duŋ ku naan cɛŋ in pi̱th bi derɛ cu gɔaa bä. Ca wec mi jiäk mi guɛc kɛ ni yɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn la ɣöö jɛn la wec criminal wec mi dua̱c kɛ ni mac dee thɛrɛ wec. Ɛŋu cɛŋ kɛ jiɛc jiɛc wec kä city ɔ. Mi cɛŋ kɛ jiɛc jiɛc wec kä kɔk kä kɛnɛ dee gua̱a̱mɛni. Teni police ni kɛ mäc. Thilɛ jiɛc mi te rɛy wec kɛ mac. Ga̱ŋ kɛ na rɔɔdiɛn ca rɔ moc ni kɛ wurathni. Ti te mäc ti ga̱ŋ kɛ na wurathni ti ga̱ŋ kɛ na mäc. Ɛ wec criminal i̱. Criminal ti cɔal i̱ ja̱a̱ŋ. Cuɛ cikɛ Nuäär, wä Nuäär cikɛ criminal i̱. Cuɔr ka̱ny la ka̱ny yɛ Nuäär ti yar jiäk ti ɣɔr ja̱a̱ŋ. Wec la yar i̱ ja̱a̱ŋ ɛ ciɛk. Ben nyɔk ɛ repeat ruacdä mi cä tuŋ ni mi naan. Kamdan kɛ ja̱a̱ŋ thilɛ lär thuɔ̱k. Thilɛ ma lec. Thilɛ ɣöö nɛmɛ i̱ ɛ thuɔ̱k. Thilɛ kamdan kɛ ja̱a̱ŋ lär thuɔ̱k. Ji̱ rɛ̈th kɔk mɛ bä la̱r ji̱. Bä nyɔk ɛ repeat to you. Ɛ wä cuir nyɛ jäŋ naŋ kä ciökdu. Ɛ wee Riek Machar wä kueth. Dämandan ciɛ pal jiäk. Ya. Cuɛ nyɔk. Mi go̱o̱r kueth ni Riek Machar kueth ni yɛ ji̱n. Bakɔ ji̱ guic kɔn Nuäär ɛ wä kɛn. Ram mi go̱o̱r ɔ bɛ i̱ luc bɛ ŋa̱c, jɛn ɛ däman Riek Machar. Cu Riek Machar bi wä no̱o̱ŋ enemy ni. Ti tɔ̱ kiɛ lɛ rikɛ. Ikɛ ba bi kueth kɛn kä ciökdu. Cu la̱t cu a thin Nuäär mi lät jɛ wä bi raan no̱o̱ŋ kä ciökdu. Ja̱ŋ. Ɛ bɛ Riek Machar ɛ bɛ kueth ciökdu. Don't do it. Cu rɔ bi jakä bi mi ba i̱ dhɔth thin bi ɛ la̱t. Nyɛ jäŋ mi naan mɛ latdɛ nyin mɛ latdɛ te ya latdɛ Riek Machar cɛ na li̱w kɔɔr mɔ cɛ na näk ɔ. Ɛ kiɛ cɛ na pal buɔth ɔ. Kä te ya ku latdɛ thot, Riek, Gäräŋ. Cɛ kɛ lat. Kä te kɔn ya ku latdɛ, ya latdɛ, Salva mëë ci Gäräŋ lɔ li̱w. Ɛ yɛ Nuäär näk kɛ 2013 cɛ kɛ lat. Mɔ ji̱n ba thuɔ̱k lat ɔ la Nuäär di̱t ni nyuur bɛ wee banɛ thuɔ̱k lat. Thilɛ kɔn thuɔ̱k. Thilɛ kac kamdan kɛ ja̱ŋ. Thuɔ̱k ba lat ci Riek Machar na näk ni. Thuɔ̱k ba lat. Ba thuɔ̱k lat ci Riek Machar na näk kɛ 91. Nuäär rɛ ŋuan la kɛ rɔ cuŋ kɛ jɛ nɔmɔ. Ci Riek Machar na näk kɛ 91, ci Riek Machar na pal buɔth kɛ Nathir. Ci Riek Machar na lɛn ni. Ni Nuäär bɛ dhil kɛ lat. Ɛ lat ni thuɔ̱k. Te kamdan kɛ thuɔ̱k kɛ ja̱ŋ. Kamdan kɛ ja̱ŋ te ni kac thi̱n thilɛ thuɔ̱k. Te ni kac thi̱n thilɛ thuɔ̱k. Ko kɛn ja̱ŋ puɔ̱ny kɛn thilɛ kac thilɛ thuɔ̱k mi lär kɛn mi lar kɛn kɛ ci Nuäärä. How come banɛ tin yan lär ja̱ŋ banɛ kɛ la kuanɛ bɛ accept? Kä cikɛ kä tin ca lät kä kɔn kɛn ci kɛn kɛ lar. Ŋu ci kɛn a lar? Why they don't accept it? Ɣöö kɛ cakɔ Nuäri näk 2013 bi kɛn lar, bi kɛn lar ni. Kɔn kɛ 2013 cakɔ Nuäri näk kɛ 84. Cakɔ Nuäri näk. Yɛ Nuäri tekɛ cuɔ̱ŋ cakɔ näk ni kɛ 84. Ya Nuäri tekɛ cuɔ̱ŋ cakɔ näk kɛ 2013 door to door wa ran kam raar dueelɛ. Ŋu ci ja̱ŋ, ŋu ci kɛn preach ɔ? Mi go̱o̱r kɔn thuɔ̱k. Mi ba thuɔ̱k lat. Ci kɛn dee ma päl. Ɛn ni Nuäär la ja wä päl ɔ. Mi kɛn banɛ wec ruac kɛ kac lɔ ruac ni kɛ kac. Riek Machar yäŋ näk ja̱ŋ nhiamdä. Cɛn dee mɛ wee Riek Machar cɛ ja̱ŋ ni puc niɛn cɛ nɛn kɛ waŋni dee lar ɣöö kac jɛ ja̱ŋ wä muɔn kɛ rɔaadɛ. Mi gɔaa kɛ banɛ rɔ cieŋ jiök ɔ. Kɛ ja̱ŋ cikɛ ciaŋ mi ji̱ mi gɔaa ci kɛn lo̱k. Cieŋ ni nhiamdä. Kiɛ Nuäär bi nɔ diɛn mi yäŋ yɛ Riek Machar. Dee lar ɣöö kac jɛ ja̱ŋ mɔni nan kan gɔɔk ɛ Nuäär mɔni. Ala ɣöö mɔni ni kä rɔaadɛ dee gaŋ ni piny. Kɛ ɣöö thilɛ kamdan lä thuɔ̱k. Kɛ ɣöö ɛ jɛn ku buey lɛ jiäk kɛ jɛ kɛ ɣöö ca thuɔ̱k ca nhɔk ɛ jam. Dee gak ni piny ɛ la kac ɛ kac dee lar ɣöö ɛ kac. Bi kɔn Nuäärä bi kɔn ja̱ŋ a lä thuɔ̱k kä cikɛ thuɔ̱k nhɔk. Ɛŋu ci kɛn lar ɣöö ni dan ni kɛ 84 i̱ cakɔ Nuäärä näk. Kiɛ cakɔ Nuäärä cieŋ inɛ. Kä ŋu ci kɛn accept ɔ kɛ 2013 ci nɛy Nuäärä ci nɛy kɛ näk dɔr dɔr. Ɛŋu ci ja̱ŋ a kap raar ɔ la macin ɔ? Ja̱ŋ ɛŋu ci kɛn a kap raar ɔ la macin? Ma gɔaa ɣän thuɔ̱k ɛŋu ci ja̱ŋ a kap raar ɔ la macin? Banɛ yuk wä kä thuɔ̱k. Then banɛ yuk wä yië mɛ ran ci ni ja̱ŋ kɔn Nuäärä yië a can ja̱ŋ can kɛ lin nɛ mɛn yɛ. Thilɛ riɛk a wee la nyi̱n ni a thin kä ba lat kä bi na cu loc ni a gɔɔyä mi go̱o̱r kɔn kä gɔɔy bi ja̱ŋ ko Riek Machar cɛ 91 yɛ accept. I think if I'm not lying. Kiɛ Nuäär diaal kɛn accept. Mi luni ɣöö nɛnɛ mi ci kɛn lar ɣöö nɔmɔ cɛ tuɔɔk ni mi luni ɣöö ci kɛn thuɔ̱k lat, thuɔ̱k lat yɛn Nuäär ba thuɔ̱k lat. Ja̱ŋ a ŋa̱th ci ri ku cuŋ in täämɛ ciɛ mëë la thuɔ̱k ba lat ca Nuäär näk ni kɛ 2013. Ca Nuäär lɛl nɛnɛ mäni te mëë Nuäär ŋot kɛ la ka luɔ̱c kɛ ja̱ŋ thuɔ̱k ba lat. Thuɔ̱k ba lat ja̱ŋ, kɔn ja̱ŋ banɛ thuɔ̱k lat. Nuäär cieŋ kɔn kɛ jiäk wec ma te cuŋ mɔ te ma te cuŋ ɛ kɔn ja̱ŋ. Kɛ ɣöö kɔn ja̱ŋ lo̱k kɔn Nuäär jɛ wec banɛ Nuäär ciɛɛr wec ciɛɛr kɛ kɛ. Ɛŋu thil ja̱ŋ mi cuŋ rɔ bi te lat ɛŋu kɛ Nuäär la ruac inɔ tɔ? Ɛŋu Nuäär la ruac ɛnɔ? Nuäärä kɛ la rat tɔ ɛ la ɣöö ya kɔn Nuäärä canɛ ja̱ŋ lɛl nɛ thuɔ̱k ɛŋu la ruac ni Nuäärä? Tɛk ram mi yɔt. Mɛ hɛm ba gɛk kɔ ba. Cɛ tɛri. Is anybody hearing me? Liŋ yɛn ŋa? Ca tɛ ca video di ca ŋar ŋar. Ci mar liŋ yɛn ŋa kiɛ yɛr a gäk. Mɛ ni ci rɔ gäk. Ɔ liŋ yɛn ŋa? Okay. Tëëkɛ dhol tɔr ci yɔt. Okay, bä gäk bä. La ɣöö. Okay, kä cɛ gɔaa. Tëëkɛ dhol ci tɔr ka däm tɔr gɔaa mɛ duɔyɛ. Ɛn jɛn ɛn ɛmɔ. A jɛn gua̱a̱ mɔ ŋän mi ruacɛ thi̱n ruacɛ kä ɣöö wut cua rɛ̈th kɔkɔ cɛ nyɛ jäŋ cɛ naŋ kä cöödɛ. Kua Riek Machar kua lɔ wä ruac kä cöödɛ kua tin jiäk ti ca la̱t Riek Machar kɛ run tëë kɔn. Kua kɛ lɔ wä lat kä cöödɛ. Dee Nuɔ̱ɔ̱r mi päl nɔmɔ ɛ yäŋ a ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r mi lo̱k Riek Machar. Ɛn don't do that. My point, ɛn don't do that. Cieŋ lo̱k Riek Machar, don't do that. Kuɔ mɔ läri mɔ ci rɔɔdu simplify yourself. Ci Nuɔ̱ɔ̱r mi dɔ̱diɛn ci simplify that nhiam ja̱a̱ni. Ci Nuɔ̱ɔ̱r kɛ li̱w dɛ la wä picture mi cɔal ciɛ mi yɔn wä li̱w ciɛ yar. Ciɛ lär nɔ. Ci lär ni kä Riek Machar, ji̱n lär ni kä Riek Machar, ciɛ lär kä Nuɔ̱ɔ̱r in general, please. Cuɔn ti jiäk cuɔn kɛ la lär kɛ kä rɔ̱dan banɛ wee ta̱a̱ rath ni lar ni jɛ kä ŋak. Ta̱a̱ raar thi̱n la̱r ni yɛ kä Riek Machar ɛn ɛmɛ. Nɔ ci lät ni yɛ kä Riek Machar, lät ni yɛ kä rɔɔdu ji̱n i̱ diɛt mɔ ni lät nɔmɔ. Lät ni jɛ kä rɔɔdu ci lät ni jɛ kä Riek Machar. Go̱ri jɛ wä bia ŋa̱c puɔ̱ny mɔ. Don't do thing like that. Bi wä lät ni jɛ kä, ɛ la̱r ni jɛ kä Riek Machar. This is why Ja̱a̱ŋ bet kɛn. This is why Ja̱a̱ŋ bet kɛn. Ala wä ɛn Ja̱a̱ŋ thilɛ ram mi kuɛ Salva Kiir yäŋ la yɛ cu rɛy köl ciɛ mɔ la yɛ kä rɛy köl mɔ. Why? Kɛ ɣöö di, kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ ɣöö mi wa riɛm, mi wa Salva Kiir, mi wa wä kueth kɛn, kueth kɛn ni rɔɔdiɛn. Ŋäc kɛn ɛ nɔmɔ bɛ Ja̱a̱ŋ kɛ, cärɛ kɛ pul mi ca moc kɛ tuäk. Pi̱w nyaŋ la pul, bikɛ lɔth kɛn diaal. Ci tuäk bi ja̱l go̱l mun bi pi̱w ja̱l go̱l bikɛ lɔth kɛn diaal pi̱w wäŋ yɛn cäk. Cärɛ kɛ jɛ. Päl kɛn dee Salva Kiir mi la cu wi̱i̱ kolo. Mi jiɛc kɛ kɛ tet ŋur wi̱i̱ kɔm kɛ wee di ŋäc kɛn ɛ wee. Mi wee ti mi wa wä yɛrɛ kɛn thi̱n. Reputation diɛn kɛn Ja̱a̱ŋ. Ɛ jiäŋ nɔmɔ. Mɔ lɛl kɛn ɛ nɔmɔ. Ɛn kɔn Nuäärä ɣä. La lanɛ ɣöö Nuäärä too. Lanɛ ɣöö Nuäärä. Mi lɛl duɔɔrɛ cäŋ lo̱k Riek Machar. La wä ŋäcni ɣöö Nuäärä, Riek Machar Nuäärä yɔ ɣä. Ya. Wanɛ mɛ wä lɛl nɛnɛ bɛ Nuäär kɛɛliw a fɛk ɣä. Bɛ ŋä mäni ŋän bä luk, la wä bä luk ɛ jiäk. Bä luk ni puɔ̱nydu ɛ jiäk. Däma kɛ nyima. Cɛ bi wa Riek Machar. Cuɛ nyɔk Riek Machar in ŋot ɛ Ja̱ŋ nhiamdɔ. Cɛn dee mɛ admit. Kɛ kam na kɔn ɛ Ja̱ŋ te ni kac thi̱n. Cäŋ ŋot ran nhiamdɔ cɛn dee admit. Ɛn ni Nuäär wä rɔ riɛŋ ŋot Ja̱ŋ nhiam cɛn dee admit. Dee gak, dee go̱o̱r gua̱a̱th, bä go̱o̱r gua̱a̱th mä dee la̱th thi̱n ɛ bä wä pat. Kɛ thilɛ kamdɛ, thilɛ kamdɛ thuɔ̱k kɔn ɛ Ja̱ŋ. Thilɛ kamdɛ a ba thuɔ̱k lat. Ɛn liɛŋä kä cu nan cia lɛl. Thuɔ̱k ba lat. La lat yɛ kɛ Nuäär ŋuan. Thuɔ̱k ba lat thilɛ kamdɛ thuɔ̱k kɔn Ja̱ŋ. Mi luni ɣöö cäŋ näk, cäŋ luc Nuäär Ja̱ŋ nhiamdä. Dee go̱r wɛy mi dee lat ni jɛ mi dee kän ala ɣöö bɛ jɔɔc ci jɛ Nuäär mɔ ci Ja̱ŋ mɛ näk. Kɛ ɣöö di, kɛ ɣöö thilɛ kamdɛ thuɔ̱k kɔn Ja̱ŋ te ni kac thi̱n. Biɛ kɔc lar kɛn Ja̱ŋ ɣöö kɔn bi kamdan tekɛ thuɔ̱k. Kɛ ɣöö canɛ ɣɔn kɔn Nuäärɛ ɣöö bi kamdan tekɛ thuɔ̱k Ja̱ŋ ci kɛn ɛ lo̱k. Right now min te kɔn rɛy te ni kac thi̱n. Kä level canɛ cop thi̱n kɛ Ja̱ŋ ɛ ɣöö bi Nuäär thuɔ̱k ca lar. Ɛ duer mi di̱i̱t lɔ̱ŋ. Cu thuɔ̱k lar. Ka jɛ jɛn thi̱n thi̱n. Mɛ gɔaa ɛn pɛ thia̱a̱ŋ. Ɛ kac thi̱n thi̱n. Thilɛ kamdan ma lec. Kɛ Ja̱ŋ ca kɔn lär ma lec, ka̱n kɔn mɛ lär ma lec, kä ti lar kɛ kɔn kɛn. There's no need ban kɛ lär ma lec. Kɛ mi lar thuɔ̱k ci ma lec lar ɛnɔ. Mi ci thuɔ̱k lat ci ma lec lar. Mi wä lar ci Riek Machar na näk ɛ 91. Ci ma lec lar. Kä kän Ja̱ŋ ji̱ lar ma lec. Kɛ nɛɛku ti cɛ näk gua̱a̱th yɛ näk kä mɔ. Mi wi̱i̱ wä lar ɛ thuɔ̱k ci Riek Machar na näk ni cɛ na yu cäŋ ni cɛ na nu yɛ Ja̱ŋ cu lɛl ni ki ya Ja̱ŋ ya lar ji̱ ɛ puc Riek Machar. La ɣöö yi thuɔ̱k lat. Ci ma lec lat. Don't forget. Kɔn car ɣöö Ja̱ŋ mɔ bä lar ma lec ɔ. Ɛŋu bä jek jɔɔdɛ yɔ? What is gonna be the benefit or the result? Kɛ Ja̱ŋ yɔ lär ma lec la jiɛn bɛ toilet päl. Mi ci lar ma lec. Mi ci lar thuɔ̱k bɛ toilet päl tu. Bɛ ben lac wi̱i̱du. So don't you guys dare do that. So dämandan ni riath kɔk. Ci nyɛ jäŋ no̱o̱ŋ ni kä cowdɛ. Kui̱ lɛ bi juɔ̱ɔ̱ŋ kuoth mi ci kuoth ni Riek Machar. Ci lat jɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ ni kä cowdu kuɛ bi nyɔn ni kɛ lat ni kä cowdä. Kɛ ɣöö go̱o̱ri ɣöö ba liŋ ɛ Nuääri diaal. Ba bɛ ŋa̱c ɛ Nuääri diaal. Cuɛ nyɔk. Ŋäcni jɛ ɣöö ɛn mi, ɛmɛ läti mɔ ji̱n lä ni ɛ Riek Machar lä ni ɛ kɔrɔ. Ji̱n ci dee la gua̱c kɛ Nuääri ni run kä run. Gua̱c kɛ Nuääri kä nyin South Sudan. Kä gua̱c kɛ Nuääri kä nyin Buny kɛn bär. Kui̱ rol Buny thɔŋ mɛni. Tɔ̱tɔ̱ kɛ ti läti ti la nɛn. So bɛ wut bɛ wuc ɛn ɛmɔ. Ciɛ kä ŋä la guɛy ji̱ la ɣöö ya. La wa kɔn kuɛn ni ga̱r te wi̱i̱du. La guɛy kɛ ciet dee kä puc. Kɛ guɛy ji̱ kɛ run diaal ti la guɛy kɛ ciet dee kä puc. Kä ca rɔ puc. Bäkɛ lɛ guic ci ca kä temɛ jiäk. Maybe that's why you don't think properly. Bä lɛ luaŋ thi̱n. Ala kuec min dee la̱t ji̱. Kɛ la gua̱c kɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Kä both side gua̱c kɛ nuɔ̱ɔ̱rä ro̱l buny. Gua̱c kɛ nuɔ̱ɔ̱rä kä South Sudan.